veritsev põrand, mida ma plaasterdan. Need seinad täis mädapaiseid, mida ma skalpelliga avan. See lagi, millel on valus hingata, mis on üleni põletikus ja mida ma kurinal kuristan. Ja minu hing põrandajale lae vahel. Kõige tundetum, kõige ainetum, aga ometi mõõtu anda. Siidilipp ja hõõbepurje, kuldne laev läks keerele. Vallera, siidilipp ja hõõbepurje, kuldne laev läks meerele. Vallera, laeval olid noored mehed, keda hüüti maadrusteks. Vallera, laeval olid noored mehed, keda hüüti maadrusteks. Vallera, laevates randa etud, ankur lasti meeresse. Vallera, laev sai laites randa etud, ankur lasti meeresse. Vallera, sinna tuli Keena neiu oma venda otsima. Vallera, sinna tuli Keena neiu oma venda otsima. Vallera. Sa pole enam ammu lüps, kuid siiski oled veidi lüpsik. Kui, mis on õnn? Sa küsid lüpsikult. No kogu elu üks rohimine, rookimine ja tolmu pühkimine on minu suguvõsa naised öelnud. Elu ajab end pidevalt segamini ja kui korda ei pane, siis ta ise ei lähe. Üks mu suguvõsa naine peitis mitu aastat kolhoosi eest oma teist lehma. Ei raitsinud ära anda. Viimaks tuli kolhoosi esimees talle koju ja küsis, miks sul 2 lehma on? Üks toib alla, anna teine ära. Ega vastanud siis südame põhjast. Aga mul on kaksikud lapsed ka. Kumma ma sulle annan? Kolhoosi esimees jäänud korraks lolli näoga vahtima. Minu suguvõsa mehed, need võtsid vastutus juba siis, kui nad ei osunudki veel rääkida. Perepea lõi neis juba rinnalapsena välja. Aga üks mu suguvõsa mees tahtis Soome pruudile muljet avaldada. Pani ilusa ülikonna selga ja viis pruudi Tallinnasse Kadrioru parki jalutama. Ütles muuseas, et Kadrioru loss olla tema oma. Pulmad peeti ära ja siis viidi Soome noorik kanasita sisse taluhoovi perenaiseks. Soome noorik läks kiiresti hulluks ja põgenes koju tagasi. Rääkis kõigile, et oli kuradite juures käinud. Aga minu suguvõsa mehed õpetasid ikka, et kui sa külla lähed, siis hakka alati õigel ajal ära tulema, siis sust tuntakse kõige enam rõõmu. Aga minu suguvõsa naised ja lapsed teadsid, et see õige aeg saabub tavaliselt 3. päeva pärastlõunal, kui parimad söögid on söödud, õlleankru põhi paistab ja juured on juttudega joodetud. Just. No ja, aga mõned muud suguvõsa naised on oma poegade pruute proovile pannud. Vaatame, kas astub üle luua. Vaatame, kas kartulikoored on piisavalt õhukesed. Vaatame, kas astub üle kortsusvaiba. Või on vikk ja lükkab jalaga sisse. Ja vaatame, et ei naera liiga palju. Vaatame, et liiga morn ei oleks. Kogu aeg midagi sättima ja seadma. Kunagi ei tohistada käed süles. Aga minu suguvõsa naised andsid mulle saladusliku näoga kapsajuurikat. Andsid seda nagu salakaupa, nagu üteldes. Ma hoolin sinust. Ja üks mu suguvõsa naine ütles mulle mu pulmas roos ulatades vandeseltslaslikult. Vaata, et sina vanapikku näägutama ei hakka. Aga minu suguvõsa naised on kõvad ütlejad olnud. Karoliina vanavanemma Leena kõnistas leivaide ajal, et kõik mehed köögist välja, see on naiste asi. Kõik mehed köögist välja, see on naiste asi. Aga minu suguvõsa naised õugasid 60-ndatel pikki
lillelisi sitsiseelikuid. Arvutasin, kui palju tangu ja liha läheb supi sisse. Kui suguvõsa kokkutulekule tuleb, paarsada inimest või rohkem. Aga minu suguvõsa naised olid öö otsa magamata. Panid aga võistkonnad kokku, tegid munajooksu ja köievedu. Mähkisid käigu peal veel põõsa taga imikuid. Mida? Jooksid tagumist paari. Tagumine paar välja! Aga minu suguvõsa mehed räägivad siiani, et kolhoosi esimeheks pandi küla kõige kangem joodik. See olla hommikuti ikka kolhoosi kontori ees Stalini pildi ees palgatanud. Armas juht ja õpetaja, palun anna mulle andeks, et mina ei ole täna võimeline sinu majandit juhtima. Aga minu vanaonu olevat kolhoosi üldkoosolekul, kus 5 aastakut plaani kiideti, tagareas sõpradelt pool hääli küsinud. Ei tea jah, kuidas peeru 5 jaotada ja ise ka varsti vastanud, eks peereta sõrm kindasse. Minu vanaisa Johannes on esimese palga eest teehöövli peal oma naisele talvemanti tihtinud. Pärast öelnud, no mis sa häbene, pane ikka selga. Ta on kõikidele oma tükardele kõrgharidus andnud, pärast kiidelnud. Mina olen ka Tartu Ülikoolis käinud tütre lõpuaktusel. Üks mu suguvõsa naine põgenes mingi suvalise mehega linna ja õppis seal ooperilauljaks. Need naised, kes koju jäid, tegid põllutööd edasi, lüpsid lehmi, sünnitasid, olid viimased, kes mäletasid Türgi sõjalaule. Aga vanatüdruk oli piits, mida kartsid kõik. Oh issand, milline äng ja häbi. Su elu saab mõtta ju mehe kaudu. Aga minu suguvõsa naised olid Marid ja Leenad ja Tiiud ja Annid ja Lindad. Rohkem nimesid polnudki. Kannatlikud ja kanged, praktilise meelega ja härved. Minu vanaema Mari jooksis oma ema juurde tõusutallu tagasi ja kurtis, et mees olla paha. Mari ema vastanud, kannata välja. Kannata välja? Peremehed, meremehed, töömehed, öömehed, peremehed, meremehed, töömehed, öömehed, peremehed, meremehed, töömehed, öömehed, peremehed, meremehed, töömehed, öömehed. Eks igaüks koorib oma kartuleid ikka esimehed. Teehöövimehed, linnuajajad mehed, kes õpetasid oma poegadele. Igalühel peab tasku vahel olema natuke salakuluraha. hiigeldagune mets, Kott Viljamis sügisel ära toidab. Meie isa palve, lorilaul, õlle tegemist retsept. Meie isa palve, lorilaul, õlle tegemist retsept. Meie isa palve, lorilaul, õlle tegemist retsept. Lorilaul! Kui esimesel õhtul koju olin veidi joonud. Kes võõras ratsu oli seal minu väravasse toodud. Ma armsad naised küsisin, kuid ta oli jäänud vaid. Siis võõras ratsus seisab seal, kus minu ratsu paik. Aga sina oled purjus vana narr ja mine parem poodi. Sa tea, et see on küpsilepp, mis meile täna toodi. Aga mina olen mees, kes palju käinud ja palju näinud ka. Kui sadulaga lüksile, ma ei ole näinud ma. Ja teisel õhtul koju olin veidi joonud. Mõnes võõras labu oli seal, kes polnud minu toodud. Ma armsad naised küsisin, kuid ta oli jäänud vaid. Mis võõras kaabu ripub seal, kus minu kaabu paik. Aga sina oled purjus vana narr ja mine parem poodi. Sa tea, et see on supipott, mis meile täna toodi. Aga mina olen mees, kes palju käinud ja palju näinud ka. Kuid sulgedega supiposti ei ole näinud ma. Olen kuuma päeva kadakate vahel näinud. Olen pinnu jalga ja puugi kõrva taha saanud. Tädi Elva on puugile võid peale määrjanud ja kinnitanud. Nii ta ei saa hingata ja poeg ise välja. Minu suguvõsa meeste hambatüügast all kasvas mälestusi. Küla ajalugu pidi teadma naabitsad, suguvõsa elulugusid, enne piiblilugu, anekdoote, enne kui armastus peale tuleb. Anekdoote enne armastust. Ja kolmandal õhtul koju olin veidi joonud. Need võõrad püksid olid seal, need polnud minu toodud.
ma armsad naised küsisin, kui ta oli jäänud vaid. Mis võõrad püksid seisad seal, kus minu pükk teeb paik. Sina oled kurjus, vana nalja, mine parem poodi. Sa tead, see on tolmulapp, mis meile täna toodi. Aga mina olen mees, kes palju käinud ja palju näinud ka. Kui traksidega tolmulappi ei ole näinud ma. Vahel õhtuti kuulen, nagu räägiksid minu suguvõsa mehed köögis õllekapa taga edasi. Jahijutte ja sõjajutte, Ameerika häälejutte ja onu Heino jutte. Oi jah, ai nii. Ja vahel kuulen öösiti, et minu vanaisa südamestimulaator tuksub minus edasi. Minu suguvõsa mehed elavad minus edasi. Ja mõni küsib ikka keset pidu, kas ma kuulsin õigesti, et keegi hüüdis proosit! Proosit! Olid korra olukorrad, kilakorrad, kolakorrad, ulukorrad, elukorrad, alakorrad, ilukorrad, ilakorrad, pilakorrad, salakorrad, halakorrad, ulakorrad, pulakorrad. Olid korra olukorrad, kilakorrad, kolakorrad, ulukorrad, elukorrad, alakorrad, ilukorrad, ilakorrad, pilakorrad, salakorrad, halakorrad, ulakorrad, pulakorrad. Olid korra olukorrad, kilakorrad, kolakorrad, Hõim ei ole minu. Mina ei ole hõimu keel. Ei ole. Ma ei ole. Nemad teevad minu enese omaks. Nemad, maa, keel ja meel teevad ennast mulle omaks. Toon oma lapsed taas lõpmata algusse. Ilusat vabariigi aastapäeva!